Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onorallá arekkán hóbor ainní, ze hóborot mazé niki Ruáingallá bicí bála, lekin oinno koumollá yó bála. Tóile añára hóbor hín beggúnottí, beggúnor koumollá bóliyoré becar hon zeddúr fare eddúr báfi zai. Añárar koumoré de Mogé maijjé, Bormáye maijjé. Añára ezzon háillaga eteraz goijjí dé, lekin Mogor torfóttu honó eteraz nái, Mogor torfóttu honókkan ki nái, perecani yó zahér nógoré. Mogor torfóttu honókkan héndilla kessú nó aiyé, perecani de, gomcani údda zahér goríyoré nó aiyé. Tóile aziya Mogoré ziyán niki ekkán guli mari háñtzon mari félaiyé, háñtzonoré nuksan goijjé, ziyán niki 400 manúic Monsagún fabarattú, Fifarún farattú neeli giyói, farattú eçe pelin loiyóre, zet pelin sairgán aiyóre bumbari gorér, en hoódde yián. No? Toi añára yó nosai dé ki Mog koum duk fouk. Keén hoó? Mog koum duk fouk añára nosai. Kiyólla nosai dé? Tará cánti, taráre Bormá koume cánti failé yó, Bormá koume taráre cánti dilé yó, añáráre tará cánti douk ar nodouk, añára nosai kún háraba, añára nosai. Taráre de Bormá hókumote marok, añára iccí sín nosai. Zorurot no. Añárar hotá mane ki, ze honó mikká zodi onorá lekót dóile yó, Bormá koume Mogoré marok, cisí ar nosaiyó, tará añáráre maijjé né híinor hísab fore. Lekin tuáñra yó honó mikká lekáleki goríle, Bormá koume añáráre maribó, Mog koumoré mariyóre eligattala maribó, iín loi marer, iín loi marer, iín nosaiyó. Iínoré de asé defá goró. Tuáñra bon goríbolla hoó, tuáñra iín bon goró. Kiyá? Honó uggúa aam manúic nuksan ók, cisiyán añára nosai. Aam manúic nuksan ók. Kiyólla Mog ók, insán to, aam manúic nuksan ók, cisiyán añárar bútore ki nái? Tuthule nosai. Kiyólla en hoilé Mog koum hoóde híbare, Bormá koum loi Mog koum loiyóre ek kiyangot fuñdito za de étalla bóliyóre, ek kiyangot zettór mazé fuñdito za, toi tará tará uggúa. Lekin Bormáye hoóde sera, siya, Mogé hoóde sera. Siya de serar mazé forók de, Mogor kiyang ekkán fuñde de. Tóile yián kiyal goró, yián hoóidde ki, ítarare Inglicere laif mitinot dhaikké nek peredor mazé. Oinno oinno sistemor agagura yó taráre thok en goijjé, hoóde tuáñra cántir boiçók boito aiyó, en hoiyóre dhaikké. Cántir boiçók boiyó uwá en hoór. Toi cántir boiçók boiyó uwá hotá yián zettór mazé hoiyé, tará goto hailla lota cántir boiçókolla ruwana diyé, 18 tarikká lota. Tóile aziya 19 tarik, aziya gúrai gúrai eligattar loiyóre maredde. Hoçé, héçe, gúrai gúrai eligattar loi no, eligattar loi marile, ítara eligattarore etek goríbolla taráttu ki asé? Taráttu longca asé, dhumbi asé. Eligattarore de asé etek goríbo. Hétalla bóliyóre ki gorédde? Taráre pelin loiyóre maredde. No? Pelin loi maredde taráre. Añí bidiyo bolke didde ba 3 minit soler bála bidiyo diyum. Ki hoódde moiggáiye? Ói, Inglicere áttu kobi ge, zet pelin loiyóre de asé, Inglicere bóliyóre dhakiyóre, zet pelin loi paik gorér en hoódduwa. Pelin loiyóre de asé bumbari, bum marer, paik gorér en hoódde zet pelin loiyóre. Toi yián añára cisiyán Ruáingaye nosá. Kún háraba ók, tará añárálla sobse, Arkanoré báinge de hone Mogé. Arkanoré nuksan goijjé de, Ruáingaré nuksan goijjé de, Arkan báinge de hone Mogé, hóraf Mogé. Lekin taráttu yó nuksan ók cisiyán añára nosái, honó mikká lekó tuñí añára nosái cisiyán. Taráttu yó nuksan ók. Kiyólla, híin hodún aam manúic mori zargói de. Mazé háli uitará fet falibólla, uitará de asé raza kúalaibó, uitará ukil kúalaibó, uitará sistem goríbo. Hodún moredde híin bekosúr manúic, kiccú hoói uddá nofaré. Ziín añáráre maijjé. Hánna kiccú no uddá. Ebbere hókumot loi honó, sorkar loi honó baza uddá nái. Híte aiyóre saiddaijja dol goríyore siya aiyóre farat guliyóre añkú tañkú gorér, dui ekzone siya tiya matailé mottor kura tura loiyóre zargói. Mongdu Busidong Rasidongor mazé bej badiya endila. Uikká to hotá uniform no táile fiça de. Tui uniform sára keén hoi fiçiyóre gáñthi gosá dibo. Ikká no sole, ikká bicí sole. Toi yián hoito saidde ki, yián honó mikká lekíle onora yián goijjó. Yar baade helicopter loi marer, helicopter loi no, jet plane loi marer de urai uraiyóre. No? Tóile ARSA, Rohingya Tatmadaw. Rohingya Tatmadawre, de Tatmadaw loiyóre hoijja baijje 2025 Ogostor mazé. 25 Ogostor zettór mazé hoijja óiye. Toi 25 Ogostor lóta aziya 2019or Marcor hotó tarik fán. Eçe bútore AI, Amnesty International, Fortify Rights, ICC Court ot, UN ot, endilla beca beci zagat mazé de asé Bormar hókumotor lai fail ókkol toiyar ói giyói, Rohingyare maronor zoriya. Rohingyaye ARSA, Rohingyar matá tas, Allaye ítarare rahmot gorouk, beca beci, beca beci, beca beci. Tará añárar lai zolot boiriyé de, añárare beci nuksan goijjé de, hítarare bodla, bodla, ítaralla buli ore mukabela goríbolla buli ore. Lekin añára kissú de asé, Allaye ki hoitam, Allar ma tarare hefazot goró box. Te kissú faille tarar héçe musaada goró, yián óilde sobse te afzol ham. Tóile hé óite Fortify Rights ola, ICC ola, Fortify Rights ola, UN ola, AI ola, Amnesty International ola, iín beggíne de asé, Asirin Genza tuille de mozin, goto Marcor de asé, 18 tarikká, 15 tarikká, eçe bútore Bormar sorkare appe uggúa bani diye odode military re de asé, system goríyore, iínore saik goríbolla buliyore. Ki goijjé no goró hoódde cis yiánore de asé. Saik goríbolla. Saik hoóde military re diye en hoilé. Military re saik goríbolla diye, asé de hoggúa Rohingya, sut tók edde, dhahait tók, dalal tók edde, mane poiza tók, ze taibo tók, iín de Rohingya. Tará samte Rohingya, tará zuban de Rohingya, tará de Musolman. Ze taibo tók, eddin uzu ói zaibo goi. Taráre yó loraibólla buliyóre, tará de asé komiti ibá fuazi goilló diya. Saik goríbolla, cek goríbolla, ki sistem goríbolla. Toi akér foijjonto ibá de asé, ó de militarir torfótti ar ene parti ola yó hoózon diye, militarir torfótti diyóre, militari boucó uggúare, sistem banai diyóre, hoóde saik goríyóre de asé. Iín Amnesty International ola, Fortify Rights ola, UN ola, e ziín niki modot wagaira, giya noni fail ókkol de asé, Asirin Genza ókkol tuille, ICC r mazé tulibo hoór, tulibolla fargara dite hoór. Toi iín sóiyi ne na sóiyi cek goríyóre agoi en hoiyóre militarir komiti uggúa banai diye, militari tará fara fara zai zaiyóre cek goríbo. Mogor tará accept no gorer, etodin mula accept no gorer, ya komitire de asé cek goríbolla der. Héçe bútore aró bout hotá. Hoçé bútore, eçe bútore aró bout hotá. Ekkán diyan no, beci hotá bútore. Hé? Toi hín hom goríyóre hoiyí diriya. Toi en hoilé aziya 18 tarikká Fortify Rights ola akére juab di félaiye UN olare. Akére ki juab diye de? Añárar Rohingya ARSA r torfótti hoçé hoçé kisim kisim zagar mazé ham soler. Toi kissú maincé hínor hóbor hoilé udda uzan suzan kissú estemal goré. Goré de híne loi honó forok no fone. Baf sinor, soil no sinor de, oi, sasa sinor, bafore no sinor de. Sasare sinor, bafore ót no fodde. Toi eddin ót fabi, yíanor honó forok óidde no, baf sinor, soil no sinor. Te en hoilé Fortify Rights ola aziya akére UN olare juab diye de 18 tarikká hóde, aziya to 19 tarik, 18 tarikká juab diye de, tuáñra de asé, ya UN or torfótti noóile ICC court ot mazé, mani karwai goríbolla buliyóre document asé de hín loi kafi. En hoiyé de, kiyólla yáttu document aró beci ódde baade no hom edde wa, inte ekkán buzor de yó nái. Document loiyóre, inte ekkán ciz asé, evidence ekkán buzor de yó nái, inte fúnikiye buzai farer de yó nái. Toi en hoilé sakki proman loiyóre ciz iín asé, en hoilé ciz iánore de asé, Fortify Rights ola ya akér foijjonto UN ore hoódde, tui zodi ICC r mazé hoódde tuáñra fargara di no farór de óile, sikra ekkán UN or, sikra ekkán de asé, ICC ekkán bañdó. Mani noiya gorí ekkán ki goró, dase court ekkán toiyar goró. ICC t no zadde né, ICC r agottí arekkán toiyar goró. Yían loi, yíanor mazé cisiyanore faisala goró. En hoiyóre dase 45 Rights ola aziya akéri foijjonto dase UN olare cisiyan hoi diye. Yá ICC t do, ICC t di no faro no surotor mazé noiya gorí ekkán court toiyar goró. Court yíanor nam diyóre toiyar goríyore court yían banai yían faisala goríballa buli toiyar goró buli hoiyóre dase 45 Rights ole akéri ki di félaiye, ham gosá di félaiye, hoi félaiye. Toi yían hottá hoi di félaiye mottor Bormattú foijje tontoni. Bormattú kiyá 45 Rights eto hóñc no óin, eto hóñc no óin duniyar mazé, barik komiti diya. Amnesty International, 45 Rights hoddé ín dase barik komiti di. Duniyar mazé dhoóñr dhoóñr barik media, barik komiti. Ítara e duniyai soladde. Tara e duniyai soladde. Toi tóile Allar mazé de asé, auzubillah, hono no sa, Allar kudurut de asé moti. Toi yían olla buli Borma hókumote ki goijjé? Hode, appe uggúa banaiyóre, iín ekka sóiyi né na sóiyi sagói, ar noóile hoggúa asé de iín durai de goi. Hé? Untí Mogore dhakiyóre ki gorér? Aziya bumbari gorér, uitaré mitinot dhaikké, uitaré bumbari gorér inti. Keén? Toi mamala endilla soledde báiyain. Baki kiyal goró, híin bekkín hono halla buli gorér, Amnesty International ola, 78ot, 1935ot, Refugee World 36ot, noni 42ot, 78ot, 96ot, eto din de no. Ar age za saf, 10,000 tiya diyóre dura de de na. Ebarotke insaf dilaibálla kucíc gorér, yián hoilé ek teke Allar hukum, Allar hukum tuñí goró de, eçe uore hukum óibo de, ziyañta asó de, etalla moille no. Toi ek teke Allar hukum, dui sára deki tuñí mehénnot goró de, ze fottiya diyóre faáñti goró de, faáñti híbar kimot. Zibá niki ARSA, Rohingya Tiger ókkol, Rohingyar matát tas, Tiger, Tiger. Toi hítarar mehénnotor zoriya aziya tuñí eddúr foijjonto foóñsibálla Allar ma tuáñre toufik diyé, tuñí noóile háñçor lati gañçor ki loi zaita goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aró báiyaindóre share bear goríyore zeddúr kucíc gorí fare.